Mejuah-juah man banta perpulungen si kelengi Tuhan, secara khusus man bandu kam serayan Tuhan. I bas paksa enda, bengket kita ku bas sermon khotbah minggunta i bas tanggal 10 Agustus 2025 enda. Sope denga kita bengket ku bas sermonta, mari sipesikap ukurta mindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, si tandai kami i bas Tuhan Yesus Penebus kami, ngataken bujur kami man Tuhan, i bas kekelengenndu si tetap ialoken kami seh paksa enda. Sebab i bas perkuah atendu tetap itemanindu kegeluhen kami. I bas paksa enda Bapa, ilakoken kami sermon guna khotbah Minggu i bas tanggal 10 Agustus 2025 enda. Tek kami maka Tuhan si ngajari kemahenndu, si maba sermon enda, dingen ngajari kerina serayan Tuhan si ndengkehkenca pe, gelah tuhu-tuhu iangkai kami kerna sura-sura Tuhan, arah Kata Dibata si pelajari kami, bage pe ngasup ka kami guna pesehsa nandangi perpulungenndu i bas pelayanen khotbah Minggu enda. Tek kami Bapa i bas pemenana seh kedungenna, Tuhan erkuasa i tengah-tengah kami. Enda me pertoton kami Tuhan, ertoto kami bas gelar Tuhan Yesus Penebus kami. Amin. Kekelengen Tuhan, si jadi bahan invokasionta, e me ibuat i bas kitab Job 5 ayat 26 nina, "Cawir metua kam nggeluh, bali ras page si megersing i bas paksa peranin." Janah si jadi ogenta e me Job 32 ayat 6b seh ayat 10. Nina Kata Dibata bagenda. Nina Elihu, "Aku nguda denga, tuan kam asa aku, e maka mbiar aku ndai melasken ukurku. Ningku i bas ukurku, kam kap arusna si ngerana, si metua arus mereken kepentaren. Tapi si mereken kepentaren man manusia, Kesah Dibata si Mada Kuasa kap si tuhuna. Labo perbantuana maka kalak jadi pentar. Labo erkiteken umurna enggo gedang, maka ietehna apai si benar. Dage genduari begikenlah aku, maka kuturiken ukurku man bandu." Terjeng jenda si jadi pengogen Kata Dibata, e maka bengket kita ku bas bahan khotbahta, ibuat i bas 2 Korinti pasal 4 ayat 16 seh ayat 18. 2 Korinti pasal 4 ayat 16 seh 18 nina Kata Dibata bagenda, "Nggeluh alu kiniteken. Enda me sabapna maka la kami erleja-leja dingen la lesek ate kami. Aminna pe kula kami enda reh burukna reh dekahna, tapi ukur kami tep-tep wari ipelimbarui. Janah kiniseran si genduari e menahang nge dingen labo ndekah, janah ulihna e me kemulian si rasa lalap si la terturiken beratna ertimbangken kiniseran si menahang e. Sabap kami labo natap kempak si teridah, tapi kempak si la teridah. Sebab si teridah kentisik nge ngenca, tapi kai si la teridah tetap seh rasa lalap." Terjeng jenda si jadi bahan khotbahta. Kekelengen Tuhan, sepakat kuakap kita maka nggeluh cawir metua ntah pe umur si nggedang, e tentu jadi pengarapen kerina jelma si nggeluh. E maka subuk i bas pertotonta, bage pe i bas acara-acara peradaten rusur kal ibelasken kata enda nandangi orang tua. Gelahna orang tua nggedang umurna cawir metua, jenari banci ka jadi penggurun man anak-anak, bage pe kempu-kempu. Kekelengen Tuhan, cawir metua ntah pe umur si nggedang e tanda kesangapen. Janah i bas Pustaka Si Badia pe, i bas Kitab Masmur 128 ayat 6, ikataken maka, "Cawirlah kam metua, janah idahndu kempu-kempundu." Ertina em tanda salah sada bekas pemasu-masun Dibata, janah salah sada tanda sekalak si sangap nggeluh. Amin gia, adi lit kalak si la cawir metua ntah pe la nggedang umurna, labo berarti bahwa la ia ipasu-pasu Dibata. Tapi memang salah sada kesangapen nggeluh si banci siidah, e mekap Kunekenca kalak banci bengket ku bas umur si nggedang. Kekelengen Tuhan, janah adina bas kita tradisinta kalak Karo, tentu cawir metua enda pe itandai ka alu anak-anak si enggo erjabu kerina. Janah enda menjadi perayaken ras pengarapen kerina orang tua, bage pe kita anak-anakna. Kekelengen Tuhan, alu bage makana bas gerejanta GBKP, tentu umur si nggedang enda pe itandai alu bengketna sada kategorial si kataken e me Saitun. Umur 60 tahun ku datas, si memang kin tek kita bahwa 60 tahun enda salah sada menandaken ia bahwa enggo umurna nggedang. Janah bas gerejanta GBKP tentu Saitun enda menjadi kategorial i bas segi umur anggotana ia me si metuana, tapi adina i bas dari segi kategorialna ia me si ngudana. I bas tanggal 15 April 2025 ndai, Saitun enggo seh umurna 10 tahun i tengah-tengah gerejanta. Alu bengketna sekalak jelma ku bas umur si nggedang, tentu enda jadi keriahen. E maka i bas invokasionta ndai teridah bahwa Elipas teman Job mereken sada pengarapen, kata semangat ras motivasi man Job. I tengah-tengah situasi kiniseran mesangat si ihadapi Job erkiteken percuban si ibereken si Iblis, Job tetap mereken semangat bahwa labo pernah Dibata nadingken ia. Amin gia bas paksa si Elipas menganggap bahwa kiniseran si ihadapi Job enda erkiteken dosana si isadarina ntah la isadarina si lakokenna nandangi Dibata. E makana guna banci ia tetap semangat i bas ngalaken kiniseran ndai, semangat tetap nggeluh, nggedang denga atena nggeluh, e makana ibereken Elipas kata-kata pengarapen bahwa i bas situasi kiniseran si iadapina i bas paksa si e, Dibata pasti mereken tambar man bana, mpepalem pinakitna. Dibata pasti mpegegehi ia i bas ngalaken kiniseran ndai. Janah sada kata-kata pengarapen si mbelin si ibereken Elipas man Job e mekap, uga Dibata mereken pemere si mbelin man Job, e me umur si nggedang ntah pe cawir metua, desken page i bas paksa peranin. Ertina bahwa penderitaan si ihadapi Job amin gia i bas paksa si e seh kal beratna, tapi e labo akhir i bas segalana. Artina bahwa penderitaan enda pasti ngasup ia ngelewatisa, seh paksana pagi ia ipulihken Tuhan. Kekelengen Tuhan, endam si kataken Elipas ndai i bas bahan invokasionta enda. E maka si terusken ku bas ogenta, siidah ndai maka percakapen ras teman Job si deban, e me Elihu. Kekelengen Tuhan, percakapen Job ras Elipas, Sopar, bage pe Bildad, kepeken enda lit temanna si deban, Elihu, si ngudana di antara kalak enda empatna. Si ndube nari megi-megi kerna uga kalak enda ercakap. Kai kira-kira si erbanca makana Job ngenanami kiniseran? Penungkunen si bagenda rupana ipertanyaken Job, janah reh nina teman-temanna si telu enda bahwa Job situhuna pasti lit kesalahen si lakokenna ndube nandangi Tuhan. Seh makana ialokenna kiniseran si mesangat. Labo mungkin ia ipediat Dibata ngaloken kiniseran si mberat adi la kin erkite-kiteken dosa ras kesalahenna. Sebab memang pemahaman si bagenda nge si lit ipahami kalak enda teluna bahwa labo mungkin sekalak jelma ngaloken kiniseran adi la erkiteken dosa seh maka Dibata ngukumsa. E maka endam si itekankenna man Job i bas percakapenna. Kekelengen Tuhan, tapi Adi siidah ndai i bas teks renungenta sope denga si jadi ogenta enda, teridah makana Job menyangkal kai si kataken teluna temanna, sebab rikutken pengalamen, rikutken penggejapenna selama ia nggeluh, labo iakapna lit kai pe kesalahen si ilakokenna, si la ngena ate Dibata. Iupayakenna uga gelahna ia nggeluh tetap bagi si ngena ate Tuhan, bagi sura-sura Tuhan. E makana i bas kiniseran si ihadapina, labo iakapna erkiteken hukumen Dibata, labo erkiteken dosa-dosana. Seh maka lit tempa-tempa ia menyalahken Tuhan, merasa bahwa Dibata la adil i bas kai si ialokenna i bas tengah-tengah kegeluhenna. Erkiteken idah Elihu, maka bas percakapen enda labo lit titik temu si jelas, janah penungkunen kerna penyebab kiniseran si ihadapi Job enda pe labo terjawab i bas teman-temanna si telu kalak, janah ketika Job pe menyangkal teman-temanna enda, tempa mempersalahken Dibata, labo ka ngasup temanna ngimbak kai si kataken Job, e makana turah i bas pusuhna guna mereken pemahamen si benar. Amin gia ia nguda denga, tapi erkiteken idahna maka lit si la tepat i bas percakapen kalak enda, e maka adina siperdiateken ndai i bas nats renungen bas ogenta enda, maka teridah Elihu enggo erburak-burak pusuhna guna empeseh ranan. Amin gia situhuna semalna i bas paksa si e kalak si metua nge si ngajarken kalak si nguda. Tapi erkiteken idahna makana la erkedungen percakapen enda janah lit si harus ilurusken, e maka ipepangna dirina guna mpeseh kata si payo iakapna. Adi siperdiateken ndai i bas pasal 32 ayat 6b enda, iawali Elihu alu ngatakensa maka ia nguda denga. Janah teman-temanna si deban tentu tuan asangken ia. I bas ukurna, situhuna ngaku ia seharusna si ngajari ia, e mekap teman-temanna erkiteken tuan nge temanna asangken ia. Tapi kedungenna erkiteken idahna situasi si terjadi, erlajar ia arah si e, maka kepeken turah ukurna si mbaru bahwa si mada kepentaren si harus ngajari enda labo faktorna erkiteken umur apakah enggo metua ntah nguda denga. Sebab si menjadi ulu kepentaren si tuhu-tuhu e mekap Dibata sendiri. Alu kuasana iberekenna kepentaren man manusia seh maka manusia ngasup rukur, e maka ialokenna cara rukur si bijaksana, berhikmat, seh makana ngasup ngajari kalak si deban kerna kebenaren Tuhan. Em si ipeseh Elihu nandangi Job ras teman-temanna si deban i bas paksa si e, bahwa kepeken man bana kepentaren e labo masalah umur, tapi masalah uga sekalak jelma ikuasai Kesah Dibata seh maka ngasup ia tuhu-tuhu nurikenca alu benar ras bijaksana. Janah endam si ipeseh Elihu ndai nandangi temanna. E maka ikatakenna i bas ayat 10, "Dage genduari begikenlah aku, maka kuturiken ukurku man bandu." Elihu ngidah bahwa kerina situasi si ihadapi Job, kerina kegeluhen manusia, kerina si terjadi bas kegeluhenta, enda kerina rahasia Dibata. Sebab kebijaksanaan Dibata, kebenaran Dibata la ngasup manusia ngantusisa. E maka kerina si terjadi enda erkiteken otoritas Tuhan, kedaulaten Tuhan, kai akapna si payo si berekenna man tinepana, bage pe man Job i bas paksa si e. Kekelengen Tuhan, bengket kita ku bas bahan khotbahta. Adi siperdiateken ndai i bas bahan khotbahta enda, sope denga pasal 4 ayat 16 enda, banci siidah makana situhuna Secara umum, kitab 2 Korinti enda ikirimken Rasul Paulus man perpulungen secara khusus guna menjelasken kerna kerasulenna, bahwa tuduhan-tuduhan si ibereken man bana i bas lawan-lawanna nari i bas paksa si e, si ngataken maka Rasul Paulus adalah rasul palsu, e maka ibantah Paulus i bas surat enda guna ngataken bahwa dari awal ia me kap rasul si ipilih langsung i bas Kristus nari. Banci kari siperdeteken enda i bas 2 Korinti pasal 1 ayat 1. Ia e me kap rasul si ipilih, si isuruh Kristus Jesus. E makana erkiteken ia pilihen Kristus Jesus, icidahkenna alu uga ia megenggeng, uga ia ngasup guna nggengken kiniseran i bas meritaken Berita Si Meriah. Ia tetap setia, ia tetap bertahan, ia tetap berjuang guna banci ipake Tuhan meritaken berita keselamatan ku sebelang-belang doni enda. Banci ka kari siperdiateken enda i bas 2 Korinti 4 ayat 1 seh ayat 2. Kekelengen Tuhan, alu bage makana igejapkenna bahwa salah sada palasna i bas ia megenggeng ngalaken kiniseran i bas meritaken Berita Si Meriah, maka pengakun Rasul Paulus ia desken ingan nimpan, erta-erta pertendin desken kudin taneh ngenca. Banci kari siperdiateken enda i bas pasal 4 ayat pepituken. Ertina Paulus ngejapken bahwa ia ipake Dibata guna meritaken Berita Si Meriah. Ibereken Dibata kepercayan guna meritaken Berita Si Meriah. Erta-erta pertendin e me kap Berita Si Meriah. Janah i bas ia meritaken Berita Si Meriah e erkiteken kerapuhenna, sekalak si terbatas desken kudin taneh, tapi si erdahin guna negu-negu, mpegegehi, mereken kengasupen man bana e me kap rehna i bas Dibata nari. Em si tetap ngarak-ngarak pendahin ras perdalanen Rasul Paulus i bas meritaken Berita Si Meriah. Kekelengen Tuhan, erkiteken memang igejapken bahwa Rasul Paulus ngejapken maka ia desken kudin taneh ndai, e maka siterusken i bas nats khotbahta enda, iakuina adi desken kudin taneh, tentu kula reh dekahna, reh burukna. Sipatna sementara, ntah pe fana. Tapi i bas sifatna si fana ntah pe sementara, banci binasa enda, tek ka ia maka lit pagi paksana kula si reh burukna, reh dekahna ndai, si sipatna binasa ndai, ipegancihken Dibata ku bas kula si biakna kekal. Banci kari siperdiateken, maka kepeken Dibata tetap mereken pengarapen bahwa kulanta si buruk enda tentu pagi igantiken Dibata alu kula si kekal. Banci kari sidah i bas 1 Korinti 15 ayat 42 seh ayat 44. Kula reh dekahna, reh burukna, tapi ukur tetap ipelimbarui. Engkai makana ukur tetap ipelimbarui? Erkiteken lit kinirsadan ras Dibata. E makana i bas kinirsadan ras Tuhan, ketekunen i bas erlajar nandai Dibata erbahanca maka ukur kalak si erkiniteken reh dekahna justru reh paguhna, reh tetapna, reh gegehna. Erkiteken kai? Sebab lit i je terus-menerus proses pembaharuan. Pembaharuan guna nehken sura-sura Dibata, pembaharuan guna mpersilahang bana ras sura-sura daging, janah adi pengakun Paulus, adi siperdiateken i bas Galati 2 ayat 20, maka nina, "Lanai bo aku si nggeluh, tapi Kristus si nggeluh i bas aku." Tambah warina, tambah penandaina kerna Kristus, tambah gegehna i bas ngelakoken si ngena ate Kristus. Bage me kepeken kula si buruk, tapi perukuren terus-menerus ipelimbarui. Kiniseran si hadapi Rasul Paulus i bas paksa si e, em si erbahanca makana banci saja kula reh burukna. Tapi kiniseran e justru man bana erbahanca akapna menahang. Sebab tek ia kiniseran e kentisik ngenca, sementara ngenca i bas doni enda. Janah ulihna e me kap kemulian si enggo ijanjiken Dibata i bas kegeluhen si rasa lalap. Kekelengen Tuhan artina ugapa pe belinna kiniseran, ugapa pe belinna pergumulen kegeluhen si hadapi i tengah-tengah doni enda. Tapi tek kita, makana sebagai anak-anak Tuhan, kalak si erkiniteken man baNa, tentu ipengasup Dibata kita guna ngalakenca. Janah lit pengharapen masa depan si sikapken Tuhan, e me kemulian si rasa lalap. Kiniseran e i doni enda ngenca sialoken kita. E maka iajari gelah kita tetap megenggeng, gelah kita tetap setia man Tuhan, seh makana i bas kiniseran ndai tetap kita semangat i bas ndalani kegeluhen. Tek kita bahwa gegeh Tuhan ndauh belinen asangken kengasupen si lit i bas kita. Janah lit tujun si pasti i adep-adepen kita si enggo ijanjiken Tuhan, e me kemulian si rasa lalap. Kiniseran e kentisik ngenca ras labo sitik kal pe terbandingken ras kemulian si enggo ijanjiken Dibata e. Alu bage maka kekelengen Tuhan, Paulus jelas kal ngatakensa, maka ia labo natap kempak si teridah, tapi kempak si la teridah. Kiniteken e me tek nandangi si iarapken kita, tek kerna si la teridah. Ibrani 11 ayat 1. Jadi si teridah i bas paksa genduari enda mungkin melala siakap si la sikap, si la bagi sura-suranta, si teridah selama enda i bas doni enda banci saja menjebak kita ku bas hal-hal si la mehuli, tapi ingatlah bahwa si teridah enda sementara ngenca. Si kekal e me kap si la teridah, si enggo ijanjiken Tuhan man banta. Alu bage maka mari erlajar persilahang dirinta, persilahang sura-suranta, janah erperayaken kita ku bas hal-hal erta pertendin si tuhu-tuhu e meherga, erta pertendin si mabai kita ku bas kegeluhen kesenangen si rasa lalap pagin. Kekelengen Tuhan, orang tuanta si enggo saitun, si usiana 60 tahun ku datas, tentu dari segi kesehatan, kengasupen secara fisik, secara kula, enggo terbatas. Sebab ugapa pe melala kemerosoten ibandingken sanga nguda denga. Enggo kurang pemegi, enggo kurang gegeh, enggo kurang pengidah, ras keterbatasan-keterbatasan si deban. Tapi labo e ngatakensa bahwa saitun enda enggo lanai ngasup berperan i bas dahi-dahi di tengah-tengah gerejanta. Tapi tek kita maka saitun pe tetap ipake Tuhan guna ikut menjadi pelaku, menjadi subjek pelayanan i tengah-tengah gerejanta. Lit lagu saitun nina, "Siapa bilang saitun atau lansia tidak berguna?" Enda merupakan sebuah kritikan bahwa walaupun usia yang sudah tua, walaupun sudah banyak kelemahan-kelemahan i bas fisik, i bas kula, tapi melala hal banci denga ilakoken orang tuanta saitun. I bas Minggu Saitun enda kita tetap ipersingeti bahwa uga gereja tetap memfasilitasi, mereken ruang guna Saitun banci tetap lebih bertumbuh i bas kiniteken. Pembinaan-pembinaan nandangi Saitun seh makana banci tambah-tambah tetap pengangkanna kerna Kata Dibata, bage ka pe mereken ruang guna banci Saitun berperan i bas dahi-dahin i tengah-tengah gerejanta. Dak kita makana i bas keterbatasen Saitun, tapi melala denga hal-hal si banci silakokenna i tengah-tengah pelayanen. Saitun banci menjadi penyemangat, menjadi pendoa, menjadi orang-orang yang berpikir tentang kebaikan-kebaikan pelayanan gereja, menjadi penasehat, menjadi penyumbang dana, menjadi orang-orang yang patut untuk diteladani i bas kegeluhenna. E maka, selaku Saitun pe tentu saja harus ka tetap erlajar, gelah banci tetap menjadi kalak si pentar, si bijaksana, rikutken umur, tambah umur, tambah tuana, tambah ka kebijaksanaan, tambah ka kepentaren si rehna i bas Dibata nari, seh maka ngasup ka ngajari kalak si nguda ku bas kebenaren Kata Tuhan. E makana i bas ngalaken erbage-bage tantangen geluh, maka orang tua kekelengenta Saitun pe tentu saja harus tetap megenggeng, harus tetap setia, harus tetap tuhu-tuhu erpersukuten nandangi Tuhan, sebab Dibata pasti mereken gegeh ras kengasupen. I bas kula si buruk, i bas erbage-bage kelemahen, i je gegeh Tuhan erdahin i tengah-tengah kegeluhen orang tua kekelengenta Saitun. Tentu, kiniseran si hadapi tengah-tengah doni enda kentisik ngenca. Lit kemulian si ijanjiken Tuhan man orang tua Saitun bage pe man banta kerinana. Alu bage makana erlajar gelah tetap setia. Orang tuanta Saitun enda menjadi orang tua si tuhu-tuhu banci ngejapken uga keleng ate Tuhan i bas memelihara kegeluhenna. Orang tua Saitun enda banci tuhu-tuhu ngejapken uga pengalaman-pengalaman pahit manis i bas ia ndalani kegeluhenna. Seh maka arah pengalaman-pengalaman baik secara rohani, bage pe pengalaman-pengalaman i bas bidang si deban menempa ia guna reh tetapna ukurna erkiniteken man Tuhan. Bali ras kai si ikataken i bas Kitab Masmur 92 ayat 14 seh ayat 16, "Desken batang kayu si isuan i rumah Tuhan, lalap meratah dingen paguh, aminna pe enggo metua, tetap ia erbuah." Jadi, selamat Minggu Saitun man bandu orang tua kekelengen kami, tetap erlajar i bas kepentaren Tuhan, janah ipengasup Tuhan guna tetap megegeh, jenari erguna man tinepa Dibata ras erguna untuk kemulian gelar Tuhan. Amin. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur kami man Tuhan i bas kataNdu si enggo ipelajari kami i bas paksa enda. Tek kami, Tuhan, maka arah kataNdu enda gegeh Tuhan tuhu-tuhu empelimbarui kegeluhen kami. Kam tetap si ngajari kami alu kuasaNdu, seh makana kami tetap ngasup erlajar gelah nggeluh alu pentar. Pusuh ras ukur kami tetap ipelimbarui. Kam Bapa si erkuasa arah kataNdu enda, gelah kata Tuhan enda tuhu-tuhu serta i bas kegeluhen kami, jenari banci ka iangkai kami, ilakoken kami, ipeseh kami ka i bas pelayanan ibadah kami i bas minggu si reh enda. Bujur Bapa, enda me pertoton kami, erpengendes kami man Tuhan i bas gelar Tuhan Yesus Penebus kami. Amin.